Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, nous venons devant toi aujourd'hui dans un esprit d'adoration profonde. Nous voulons prendre un moment pour reconnaître ta majesté infinie, ta grandeur qui dépasse toute compréhension humaine et ta sainteté qui éclaire tout l'univers. Seigneur, nous proclamons aujourd'hui que tu es notre Dieu, notre Sauveur, notre Créateur et notre rocher éternel. Dans ta lumière, tout devient clair. C'est toi qui as façonné les cieux et la terre, qui as donné vie à tout ce qui respire. Tu as ordonné la beauté de l'univers, et chaque étoile, chaque arbre, chaque souffle de vent témoigne de ta gloire. Nous te rendons grâce pour chaque création, car elle révèle ta sagesse infinie et ta volonté parfaite. Quand nous levons les yeux vers le ciel, nous voyons ta splendeur. Quand nous écoutons le murmure du vent, nous entendons ta voix douce et rassurante. Nous te rendons gloire pour ton amour sans fin, un amour qui ne faillit jamais, qui nous soutient et nous porte chaque jour. Seigneur, combien tu es merveilleux, tu es au-dessus de tout, et pourtant, tu es proche de chacun de nous. Tu es un Dieu de miséricorde et de justice, d'amour et de vérité. Nous te louons, Seigneur, pour ta fidélité inébranlable. Même lorsque nous sommes faibles et dans l'ombre, tu es toujours là, guidant nos pas, éclairant notre chemin. Tu es la lumière dans nos ténèbres, l'espoir dans nos doutes et la paix dans nos tempêtes. Seigneur, nous t'adorons pour la puissance de ta parole. Quand tu parles, tout prend vie. Que ce soit par la création du monde ou par les paroles des prophètes, ta parole est vivante et active, pénétrant jusqu'aux profondeurs de nos cœurs. Nous proclamons ta vérité aujourd'hui, Seigneur, et nous reconnaissons que tu es le seul Dieu digne de notre adoration. Il n'y a rien de plus grand que toi, rien de plus glorieux que ton nom. Jésus-Christ, toi qui es la parole incarnée, nous t'adorons en esprit et en vérité. Nous te rendons grâce pour ton sacrifice suprême à la croix, pour ton amour parfait et pour la rédemption que tu nous as offerte. Seigneur, nous louons ton Saint-Esprit, qui nous guide et nous fortifie, qui nous enseigne et nous remplit de ta présence. Esprit Saint, tu es la source de notre sagesse et de notre compréhension. Nous te bénissons pour la manière dont tu agis en nous, nous transformant, nous renouvelant chaque jour. Sans toi, nous ne serions rien. Par toi, nous avons la force de persévérer, de vivre dans la lumière de Dieu, de refléter son amour et sa bonté dans ce monde. Seigneur, nous te rendons grâce pour ton plan parfait pour nos vies. Chaque jour, tu nous offres de nouvelles opportunités pour te servir, pour aimer et pour témoigner de ta bonté. Merci, Seigneur, pour la direction que tu nous donnes. Merci pour chaque souffle, chaque instant qui est une bénédiction. Nous savons que tout ce que nous avons vient de toi. Que ce soit notre famille, nos amis, nos dons, nos talents ou même nos épreuves, tout est sous ton contrôle et tout est pour ta gloire. Aujourd'hui, nous nous prosternons devant toi, non seulement pour te demander, mais surtout pour te rendre gloire. Tu es digne d'adoration, digne de toute louange. Nous t'offrons nos cœurs, nos vies et tout ce que nous avons en toi. Que chaque pensée, chaque parole, chaque acte de notre journée soit une louange pour ton nom. Seigneur, en ce moment,
nous nous unissons avec les anges et les saints dans les cieux pour chanter ta gloire. Nous proclamons ta sainteté, ta grandeur, ta splendeur. Comme il est écrit dans Apocalypse chapitre 4, verset 8, « Saint, Saint, Saint est le Seigneur, Dieu Tout-Puissant, qui était, qui est et qui vient. » Nous te louons, Seigneur, car tu es au-delà de toute description humaine, mais ta grandeur se révèle dans chaque créature, dans chaque moment. Nous te rendons gloire pour ta souveraineté éternelle. Tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs, et il n'y a pas d'autre nom sous le ciel par lequel nous puissions être sauvés. Comme il est écrit dans Philippiens chapitre 2, versets 9 à 11, « C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Seigneur, nous te rendons gloire aujourd'hui et pour l'éternité. Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Nous t'adorons, nous te louons, nous te bénissons. Amen. Seigneur Tout-Puissant, toi qui sondes les cœurs et pénètres les pensées les plus profondes, nous nous présentons devant toi avec humilité et contrition. Nous reconnaissons que nous sommes imparfaits, que nous avons manqué à ta volonté en pensée, en parole et en action. Tu es un Dieu saint, pur et juste, et pourtant, combien de fois avons-nous agi sans tenir compte de ta présence? Combien de fois avons-nous préféré suivre notre propre chemin plutôt que d'écouter ta voix? Seigneur, regarde-nous avec miséricorde, ne détourne pas ton visage de nous. Nous nous souvenons des moments où notre foi a vacillé, où nous avons douté de ta bonté, où nous avons permis à la peur, à l'orgueil, à la colère ou à l'indifférence d'envahir nos cœurs. Nous avons laissé les préoccupations de ce monde étouffer notre zèle pour toi. Nous avons trop souvent cherché des solutions humaines plutôt que de nous appuyer sur ta sagesse infinie. Nous avons parfois manqué d'amour envers nos frères et sœurs. Nous avons prononcé des paroles qui n'auraient jamais dû franchir nos lèvres. Nous avons nourri des pensées qui ne t'honorent pas. Seigneur, nous nous rappelons ta parole dans 1 Jean chapitre 1, verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Et c'est avec cette assurance que nous venons aujourd'hui, non en nous reposant sur notre propre justice, car elle est comme un vêtement souillé devant toi, mais en nous appuyant entièrement sur ton amour et ta fidélité. Père céleste, lave-nous de toute impureté, purifie nos cœurs et renouvelle un esprit droit en nous, comme le psalmiste l'a prié dans Psaume chapitre 51, verset 12. Crée en nous un cœur pur, Seigneur, un cœur sensible à ta voix, un cœur qui t'appartient entièrement. Que ton Esprit Saint éclaire chaque recoin de notre âme, révélant les zones d'ombre que nous avons peut-être ignorées, mettant en lumière tout ce qui a besoin d'être corrigé. Nous nous repentons sincèrement, Seigneur. Nous ne voulons pas nous contenter de simples paroles, mais nous désirons un changement profond, une transformation véritable. Apprends-nous à haïr le péché comme tu le hais, à fuir ce qui nous éloigne de toi, à rechercher la sainteté sans compromis. Accorde-nous un esprit humble et obéissant, qui préfère renoncer à tout plutôt que de t'attrister. Seigneur, nous déposons à tes pieds nos lourdeurs, nos échecs, nos fardeaux de culpabilité. Parfois, nous portons encore en nous le poids de nos fautes passées, oubliant que par le sacrifice de Jésus-Christ, nous avons été lavés et justifiés. Rappelle-nous que nous ne sommes plus condamnés, que nous sommes appelés tes enfants, que nous avons accès à ta grâce.
Nous voulons vivre dans la liberté que tu nous as donnée, marcher chaque jour avec une conscience pure, avancer avec assurance dans ta présence. Donne-nous un esprit de vigilance, afin que nous ne tombions pas dans les pièges du mal, que nous ne nous laissions pas séduire par ce qui paraît bon à nos yeux, mais qui nous éloigne de toi. Et Seigneur, accorde-nous la force de pardonner à ceux qui nous ont blessés, tout comme tu nous pardonnes. Délivre-nous de toute amertume, de tout ressentiment, de tout désir de vengeance. Apprends-nous à aimer comme tu aimes, à bénir ceux qui nous font du mal, à marcher dans l'humilité et la grâce. Nous te remercions pour ta patience infinie envers nous. Malgré nos fautes répétées, tu ne nous rejettes pas. Tu nous accueilles les bras ouverts, comme le Père du Fils prodigue. Tu nous revêts d'un vêtement nouveau et tu nous rappelles que nous avons notre place dans ta maison. Seigneur, que cette confession ne soit pas un simple rituel, mais qu'elle marque un tournant dans nos vies. Que nous repartions d'ici renouvelés, purifiés, remplis d'un amour brûlant pour toi et d'une soif de justice. Nous te bénissons, nous t'exaltons, et nous nous abandonnons entièrement entre tes mains, confiants que tu es fidèle pour nous restaurer et nous relever. Amen. Seigneur Tout-Puissant, notre refuge et notre force en tout temps, en ce début de soirée, nous nous tournons vers toi avec des cœurs remplis de confiance et d'espérance. Tu es le Dieu qui ne dort ni ne sommeille, le gardien fidèle de nos âmes, le Père aimant qui veille sur chacun de tes enfants. En cette heure bénie, nous nous prosternons devant toi, reconnaissant que sans toi, nous sommes fragiles, mais qu'avec toi, nous sommes inébranlables. Seigneur, tu nous as conduits à travers cette journée, et nous voici maintenant, fatigués mais reconnaissants, conscients que chaque instant passé est une preuve de ton amour et de ta fidélité. Pourtant, nous savons que les défis ne cessent jamais, que la nuit porte en elle son lot d'incertitudes, de craintes et de batailles invisibles. C'est pourquoi nous venons devant toi, pour te remettre nos fardeaux, pour te confier nos âmes, pour t'implorer de nous revêtir de ta force et de nous guider avec ta sagesse. Tu es le Dieu des commencements et des fins, celui qui ouvre des portes là où tout semble fermé, celui qui éclaire le chemin de ceux qui marchent dans l'ombre. Seigneur, nous avons tant de décisions à prendre, tant de choix à faire, et souvent, nos cœurs sont troublés, nos esprits indécis. Dans Jacques chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous libéralement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Alors, Seigneur, nous t'implorons de remplir nos esprits de ton intelligence céleste, de nous accorder la clarté nécessaire pour discerner ce qui est juste et bon. Nous savons que la route est parfois semée d'embûches, que les vents contraires se lèvent pour nous détourner de ta volonté. Mais nous refusons de marcher dans la confusion et l'incertitude. Dans Proverbes chapitre 3, versets 5 à 6, il est dit « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Oui, Seigneur, nous déposons nos projets entre tes mains. Aplanis nos sentiers, guide nos pas, et éloigne-nous des pièges du malin. Seigneur, donne-nous la force de persévérer dans l'épreuve, de ne pas céder face aux difficultés, de ne pas nous laisser abattre par le découragement. Dans Ésaïe chapitre 40, verset 29, il est écrit « Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. » Alors, Seigneur, nous t'invoquons.
renouvelle nos forces, remplis-nous d'énergie spirituelle, restaure nos âmes épuisées. Que nous soyons comme des aigles qui prennent leur envol, s'élevant au-dessus des tempêtes, soutenus par ta main puissante. Nous prions pour ceux qui traversent des moments difficiles, pour ceux dont le cœur est accablé par la tristesse, l'angoisse ou l'incertitude. Seigneur, apporte la consolation aux affligés, la paix à ceux qui sont troublés, la délivrance à ceux qui sont captifs de l'inquiétude. Dans Matthieu chapitre 11, verset 28, tu nous dis « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Seigneur, nous nous approchons de toi avec nos fardeaux, avec nos préoccupations, avec nos blessures cachées. Nous déposons tout cela à tes pieds, sachant que tu es le Dieu qui guérit, qui restaure et qui relève. Nous t'implorons aussi pour nos familles, nos amis, nos collègues et nos proches. Protège-les, Seigneur, bénis-les, remplis leur vie de ta grâce et de ton amour. Que nos foyers soient des havres de paix, où règne l'harmonie et la compréhension. Fortifie les couples, apaise les tensions, réconcilie ceux qui sont divisés. Seigneur, dans un monde rempli de troubles et de conflits, fais de nous des artisans de paix, des témoins vivants de ton amour incommensurable. Et alors que nous nous préparons à entrer dans cette nuit, Seigneur, nous te demandons de nous entourer de ta protection divine. Dans Psaume chapitre 91, verset 4, il est écrit « Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. » Oui, Seigneur, sois notre abri, notre forteresse, notre refuge. Éloigne de nous toute crainte, toute angoisse nocturne, tout cauchemar ou toute attaque spirituelle. Que nous dormions en paix, confiants que tu veilles sur nous et que rien ne peut nous arracher de ta main. Seigneur, nous croyons que tu es avec nous, que tu marches devant nous et que rien ne peut nous séparer de ton amour. Nous nous remettons entièrement à toi, confiants que tu renouvelleras nos forces, que tu éclaireras notre chemin et que demain sera un jour de bénédiction et de victoire en ton nom. Nous t'adorons, nous te louons, nous te glorifions et nous te remercions pour ton amour insondable, pour ta fidélité éternelle, pour ta grâce infinie. À toi reviennent toute la gloire, l'honneur et la puissance, maintenant et pour toujours. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, nous prions. Amen. Seigneur Tout-Puissant, source de toute paix et de toute sérénité, nous nous tournons vers toi ce soir avec des cœurs désireux de recevoir ta paix infinie. Dans un monde agité, où les bruits du quotidien, les tourments et les épreuves nous submergent, nous te demandons humblement d'apporter la paix que seul toi peux offrir à nos vies. Une paix qui dépasse toute compréhension humaine, une paix qui calme nos esprits et apaise nos cœurs. Nous savons que tu es le prince de la paix, comme il est écrit dans Ésaïe chapitre 9, verset 5. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la souveraineté reposera sur son épaule, et on l'appellera merveilleux, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Seigneur, nous venons chercher cette paix aujourd'hui. Nous te prions de nous remplir de ta paix divine, qui est notre seul refuge et notre repos véritable. Seigneur, nous te demandons de calmer toute anxiété, toute agitation qui pourrait troubler nos cœurs. Nous te remettons toutes nos inquiétudes, nos craintes, nos doutes et nos peines. Que ta paix pénètre profondément dans notre être, qu'elle vienne dissiper les ténèbres de l'angoisse et de l'incertitude qui assombrissent nos pensées. Nous savons que dans ta présence, il y a une tranquillité incomparable,
une paix qui n'est pas influencée par les circonstances extérieures, mais qui réside profondément en nous, une paix qui nous fortifie dans les moments difficiles. Seigneur, comme tu nous l'as dit dans Jean chapitre 14, verset 27, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne, que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. » Nous recevons aujourd'hui cette paix que tu nous offres, Seigneur. Nous te demandons d'envelopper notre cœur de cette paix divine, de nous faire expérimenter ta présence réconfortante à chaque instant. Que cette paix prenne racine dans notre âme et nous guide tout au long de cette journée et au-delà. Dans ce monde où tout semble souvent chaotique, où la vie nous confronte à des situations stressantes, nous implorons ta paix. Que nous trouvions le calme même dans les tempêtes de la vie, que nous puissions être des témoins vivants de ta paix. Comme il est écrit dans les Philippiens chapitre 4, verset 7, « Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. » Seigneur, nous prions pour que cette paix garde nos esprits clairs, nos cœurs remplis d'espérance et nos vies ancrées dans la foi. Seigneur, nous prions également pour tous ceux qui sont dans le besoin de ta paix. Nous prions pour ceux qui sont accablés par la douleur, par l'inquiétude, par la peur ou par le stress. Pour ceux qui ne trouvent pas de repos dans ce monde agité, nous te demandons d'apporter ta paix dans leur vie, qu'ils puissent ressentir ta présence rassurante, qu'ils connaissent la paix de Dieu qui surpasse toute compréhension. Seigneur, nous savons que la paix intérieure est un fruit de l'esprit, et nous te demandons de cultiver cette paix en nous. Aide-nous à rechercher ta paix chaque jour, à ne pas être agités par les circonstances, mais à chercher, dans chaque moment, ton calme et ta tranquillité. Comme il est écrit dans Colossiens chapitre 3, verset 15, « Que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés dans un seul corps, règle vos cœurs et soyez reconnaissants. » Seigneur, nous faisons ce vœu. Que ta paix soit le fondement de notre existence, qu'elle soit la base de toutes nos actions et de toutes nos décisions. Que ta paix soit le miroir de ta grâce dans nos vies, qu'elle soit un témoignage pour ceux qui nous entourent. Que chaque parole que nous prononçons, chaque acte que nous accomplissons soit empreint de ta paix. Aide-nous à être des instruments de ta paix dans ce monde en besoin. Seigneur, nous choisissons de rejeter l'agitation et l'anxiété et de rechercher la paix que tu nous offres. Nous savons que, par ta grâce, cette paix transforme tout. Elle transforme nos cœurs, elle transforme nos relations et elle transforme nos vies. Nous remettons nos vies entre tes mains, Seigneur, et nous te demandons de nous accorder une paix profonde, durable, ancrée dans ton amour inébranlable. Qu'en ce moment, dans ce lieu où nous nous tenons devant toi, nous expérimentions cette paix céleste qui nous renouvelle et nous remplit de ta présence divine, dans le précieux nom de Jésus-Christ. Amen.